Oke, jadi Pram ini dengan sejumlah persoalan yang terjadi, demonstrasi, lalu juga kabur aja dulu, pemerintah yang nggak mau mendengarkan kritik, termasuk tadi represi grup band musik gitu ya. Gimana sikap Tempo, Pram? Ya, pertama kita membedah ya, apakah ini gerakan mahasiswanya seperti apa? Ini adalah gerakan mahasiswa yang organik ya. Ya. Kita juga mengamati dari Malang ya, di Malang sendiri juga muncul gitu. Dan ketika mahasiswa sudah bergerak secara organik, sesuatu yang serius sedang terjadi, pasti. Yaitu apa? Keresahan mereka luar biasa kan, sampai mereka kemudian bergerak. Lihat